Mírenlo ahí, tridimensional. Tridimensional. Como pueden ver. Wow. Tiene una de las cámaras, tiene un telefoto. La cámara es un poco más gruesa, no sé si pueden distinguirlo. Un poco más gruesa la cámara, mírenlo ahí. La cámara más gruesa. Más gruesa. Hello, muy buenas, aquí Comando 911 desde New York para el mundo. Hoy le venimos con un unboxing muy peculiar. El iPhone 15 Ultra Pro Más. Aquí lo tengo en esta caja con colaboración con AT&T y Apple. Así que ya saben, mi gente, serán uno de los primeros en ver este unboxing gracias a Apple en Silicon Valley y la gente de AT&T, que fueron los que me dieron la mano y me acercaron a la compañía Apple con los grandes, los jefes, los soldados de Silicon Valley. Bueno, mi gente, aquí vamos a empezar de una vez. Ya yo le quité todos los sellos, ya ustedes saben, por seguridad de la dirección y eso, que hay muchas personas a veces que les gustan, ya ustedes saben, no hay que hablar de eso. Así que vamos a lo que vinimos, el unboxing. Ok, vamos a hacer este unboxing bien rápido. Yo tengo esta pulsera, miren, por si la quieren comprarle. Yo no la compré, esto es una pulsera militar, esto fue un regalo. Y tiene acá, en sí esto es para prender el fuego. Para prender fuego, tiene brújula, tiene muchas cositas más. Unos cuantos truquitos que tienen que descubrir. Promoción no pagada. Por ahí por acá. Wow, como esto corta, entonces nos la vamos a poner. No se me vaya a olvidar. Vamos a abrirlo. Lo mismo que ustedes están viendo, eso mismo estoy viendo yo. Yo cuando hago un unboxing es al frente, para yo también sorprenderme. Algunas personas siempre lo abren antes. Bueno, recuérdense que esto no es prototipo. Este es el teléfono original. iPhone 15 Pro más Ultra, o como le quieran decir a alguna gente, el Ultra. Esta gama se unió nueva ahora a la iPhone este año. Bueno, protección, muy protegido porque vino por FedEx, la compañía FedEx. Voy a ir poniendo esto acá por el momento y luego lo recojo. Otro protección más, bien protegido. Miren, para que vean que les estoy hablando lo que es AT&T. AT&T, ellos fueron los colaboradores que hablaron con iPhone en Silicon Valley para poder mandarme este iPhone. Se supone que yo haga este unboxing después que yo hagan el evento, y yo me le estoy jugando con mis seguidores. Lo voy a hacer antes, aquí entre nosotros, en secreto. Así que le voy a mostrar también el color nuevo, o uno de ellos, porque vienen varios colores. Ok, aquí dice que tenga precaución. Oh, tenía que abrirlo al revés. Muy importante. Eso es lo bueno de la Apple. Se supone que lo abra al revés. Pues bien, se supone, oh Dios mío, vuelvo y lo repito, que porque no sé qué va a pasar. Después cuando viene a ver me cortan el agua y la luz, no me mandan más teléfono. Se supone que yo subiera este video después que hicieran el show. Obviamente mucha gente sé que lo ven por televisión, pero no le voy a dañar la fiesta a Marciano Ted. No le voy a dañar a Iron Play en Twitch, a eBay y toda esa gente que hacen Twitch. No le voy a dañar obviamente la fiestecita, pero sí sé dónde va a ser el show
y todo eso. Ustedes saben la hora y saben todo. Así que, ok, miren por qué dicen que hay que abrirlo al revés. Ustedes ven, certificado por AT&T y la Apple. Bueno, y un año de garantía. Un año de garantía. Un año de garantía. Algo, porque han hecho 1 millón de videos por ahí de iPhone 15. Algo que sí veo cierto, sí se cambiaron a puerto C. USB-C, carga rápida, sí se cambiaron. Mírenlo acá, de los dos lados. Se cambiaron a carga rápida. Lo que no veo cargador, porque todavía veo la caja finita del año anterior. Pero sí mandaron el cable, porque el cable ahora es diferente. Con este ahora se supone que tú cargues más rápido y la batería tiene un poco más de autonomía. Así que voy a poner el cable por ahí, porque ya el otro cable no va a funcionar a menos que saquen un adaptador para el Lightning y conectarle el del iPhone 14 o el 13, entonces de parte atrás. Pero esto te lo va a cargar de que en 10 minutos, 15 minutos tiene tu teléfono cargado. Vamos a ponerlo por aquí. Entonces vamos a abrir para que ustedes vean el color. Wow, ahí mismo mandan de una vez el chip, dice activa now. Viene todo ahí para hacerlo. Vamos a ver. Voy a poner esta caja acá. Y miren, ya no hay más nada. Eso era todo, todo. El cable, recuérdense que la Apple está en cuidado de medio ambiente. Ahora la caja es más chiquita. El cargador que tú tenías antes, como eres, ya lo tienes que comprarlo cualquier cosa si te pasa nuevo, si no tú usas tu cargador de antes. Entonces, todo lo que estamos esperando, y yo también porque no lo he visto, ese es el nuevo color. Uno de ellos, miren, también es verdad, dicen, de los colores viejos. ¿Se acuerdan de este gris? Pero este gris antes era con brillo. Ahora es mate. Mírenlo ahí, tridimensional. Tridimensional. Como pueden ver. Wow. Tiene una de las cámaras, tiene un telefoto. La cámara es un poco más gruesa. No sé si pueden distinguirlo. Un poco más gruesa la cámara. Mírenlo ahí. La cámara más gruesa. Más gruesa. Pueden ver ahí el border. Que me lo encuentro un poquito más ancho también. El iPhone 15. Una maravilla de la ingeniería. Ok. Ahora lo vamos a abrir y a quitarle esto con ustedes. Este olor a mí me gusta, nuevo. Oiga, nuevo. Sí. Le dé el olor. Wow, está haciendo un calor en Nueva York potente, Dios mío. Un calor. Estoy sudando. Lo iba a hacer en el estudio, pero dije, vamos a hacer algo hoy natural, como la Apple, con la naturaleza. Bueno, miren, lo mismo que ustedes están viendo, lo estoy viendo yo. Esto lo vamos a guardar por acá para que no se nos olvide, porque hay que cuidar el medio ambiente. Miren esa pantalla. Esa pantalla. Wow, qué chulería. Y pesa un poco más que el iPhone 14. Ahora la gran pregunta del año. ¿Valdrá la pena cambiarse del iPhone 14 hacia el 15? Yo quiero que ustedes me dejen saber eso en los comentarios. Quiero que me dejen saber eso. ¿Les gusta este color? Hay otro color más nuevo. Y después ustedes saben que siempre a mitad de año sacan otro y otros más. Este me gusta. Me gusta este color porque cuando le dé el sol, aparte de que es como un gris mate, en sí es mate,
se ve como medio azul, medio verde, es como tornasol. ¿No lo ven cómo cambia el color? Y eso que yo estoy abajo de un árbol que está haciendo un poco de sombra, o que está haciendo sombra, y con todo y eso se puede ver. Imagínense dándole el sol. Ahora vamos a prenderlo, que esto es todo sin censura. Ahí como lo vamos a prender, ahí lo estoy prendiendo delante de ustedes. Y ahí está la manzanita prendiendo. ¿Lo ven? Yo lo voy a activar, voy a ponerle el chip, voy a hacer todo lo que me dice arriba en mi casa. Voy a entrar al estudio para hacer todo lo que me pide. Así es más rápido y ganamos más tiempo. Así que ya vieron el unboxing. Entonces yo voy a hacer otro segundo video con el iPhone 15, a ver cómo está de rápido, y lo voy a comparar con el mío, con el 14, y lo voy a comparar con el 13 también. Y yo le voy a decir, Comando 911 siempre dice la verdad, si vale la pena cambiarte, sí o no. Así que me dejan saber en los comentarios del iPhone 15 Pro Max cómo ven este nuevo color, qué opinan de él con la nueva cámara telefoto. No sigo instalándolo ahora porque el video se va a hacer muy largo y va a ser muy aburrido. Por eso voy a hacer el segundo video instalándolo. No instalándolo, que ya esté todo instalado. Voy a probarlo, voy a tirar un par de fotos, un par de videos para que ustedes lo puedan ver. Así que me la voy a jugar, voy a tirar este video, lo voy a hacer antes. Lo voy a tirar antes. Recuérdense que se lo dije, lo voy a tirar antes de que llegue el evento. Lo voy a tirar antes de que llegue el evento. Así que, por favor, eso merece que usted se suscriba en este canal, que vienen muchos videos nuevos. Bueno, yo tengo una fecha para hacer este unboxing y yo lo estoy haciendo antes. Así que no aguanté, mi público quería verlo. Yo no me dedico en sí a tecnología, pero tuve que hacer este video para ustedes, para que vayan viendo algo. Y estamos acá, así que suscríbete en ese botoncito que está ahí abajo y dale a la campanita y un like. Así que nos vemos. Comando 911 para todos. Estamos en todas las redes sociales como TikTok, Instagram y Facebook. Comando 911. Nos vemos ahorita. Tridimensional iPhone 15.